Txawm hais tias kuv yuav hlub koj npaum li twg los, yog li cas cas zoo li koj ntsia tsis pom thiab koj saib tsis muaj nqis li. Txij li hnub no mus los tom ntej ces kuv yuav txiav txim siab hlo es txhob ua zoo rau koj, txhob sau ntawv rau koj, thiab kuv mam li tsis hu rau koj ntxiv lawm. Tu siab nrho thiab tshem tawm tag nrho ib puas tsav yam uas wb tau muaj dhau los, es muab txham hais tias nws yog npau suav rau kuv. Txawm tias yuav mob siab npaum li twg thiab yuav los kua muag npaum li cas los, mam li xav hais tias kuv tsis yog tus tib neeg koj hlub, es txawm ua zoo rau koj npaum li twg ntshe yuav tsis muaj nqis. Kuv hlub koj npaum li twg thiab ua zoo rau koj npaum li twg, ces koj ntxub kuv npaum ntawd thiab tab kaum koj npaum ntawd xwb. Tus hlub a, txij li no mus lawm tom ntej, ces tus tib neeg uas niaj hnub sau ntawv rau koj thiab niaj hnub hu rau koj, nws yuav tsis hu rau koj thiab tsis sau ntawv rau koj lawm. Yeej paub zoo lawm hais tias kuv tsis yog tus tib neeg koj xaiv thiab koj hlub, thiab koj nyiam thiab koj nco. Tus ntawd nws muaj nws ib tug neeg tshiab. Kuv tsuas yog tus tib neeg uas yog daim ntaub so taws rau koj xwb, los yog thaj chaw so rau lub sij hawm koj so thaum koj muaj kev nyuaj siab thiab koj muaj kev ntxhov siab xwb. Dhau ntawd lawm ces koj muab koj lub hom phiaj, koj muab koj txoj kev npau suav, koj muab koj txoj kev taug, koj yuav tsis nco qab kuv, es kuv hu rau koj thiab sau ntawv rau koj, es hais qhia rau koj hais tias nco nco koj no los yog ib lo lus rau koj txaj muag thiab koj muaj kev tu siab thiab tab kaum koj xwb. Ces txij li hnub no mus lawm tom ntej es kuv mam li ua ib siab tsis hu thiab tsis sau ntawv rau koj ntxiv os. Txij li tag kis mus ces yuav tsis muaj tus tib neeg uas niaj hnub hu rau koj, niaj hnub sau ntawv rau koj thiab tab kaum koj lawm os. Txawm tias koj mus ua dab tsi thiab ua yam twg los ua tim zoo saib os nawb. Txawm tiam no kuv los ua tsis tau tus tib neeg koj hlub thiab koj nco thiab koj xaiv es los koom ib yig neej ua ke los kuv tsis tu siab os. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj txoj kev npau suav thiab tus tib neeg koj xaiv ntawd, nws yuav hlub koj tshaj kuv, thiab nws yuav ua rau koj tsis muaj kev txom nyem siab txom nyem ntsws zoo li kuv lawm. Wb tau mus ua ke tau ib txoj kev los tau ib ntus, es kuv thov txim tag nrho ib puas tsav yam uas qee yam kuv tau ua rau koj nyuaj siab thiab mob siab, es kuv thov txim rau koj nawb los. Txij li hnub no mus lawm tom ntej, kuv mam li mus raws li kuv txoj hmoo, seb puas yuav ntsib tus tib neeg hlub kuv, nyiam kuv, es seb kuv lub neej puas yuav tshav ntuj. Ua li cas koj thiab kuv sib ntsib sib paub thiab sib hlub los tau npaum li no lub xyoo npaum li no lub hli, los ua cas yuav yog ib qhov chaw mob ib qhov chaw ntsim lub qhov rau lub nruab siab lub nruab plawv xwb, es ua dab tsi ua yam twg thiab qhov twg los ua tsis tshaj. Tus hluas, koj yog tus tib neeg kuv hlub thiab tus tib neeg uas kuv xav ua zoo tshaj plaws rau, thiab kuv yeej xav hais tias kuv lub neej tag nrho ib puas tsav yam, ces kuv yuav tso rau koj thiab kuv yuav hlub koj tshaj plaws. Tab sis kuv ua zoo tsis tau ntxiv lawm ces kuv zam kev rau koj thiab nws ne, sib hlub tas kuv mus lawm tom ntej os. Txawm tias koj thiab kuv txoj kev sib hlub es tau muaj pib xwb tsis muaj xaus, es los txog ntawd xwb es nyias mus nyias los, thov koj zam txim pub rau kuv os los. Vim tias kuv ua zoo tag nrho kuv lub siab lub ntsws los los ua tsis tau tus tib neeg koj xaiv koj hlub thiab koj nyiam, ces cia kuv xub ua tus tso kev thiab zam kev rau koj mus hlub tus tib neeg tshiab, hloov kuv qhov chaw uas yav tas dhau los uas wb teem tseg os. Ntshe yog tiam no wb nqa tsis tau daim ntawv sib yuav, nqa tau daim ntawv sib paub thiab sib hlub ib pliag xwb, es nqa tsis tau daim ntawv ua neej, es los txog hnub no koj thiab kuv thiaj mus tsis tau. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog tias muaj tiag vaj lwm tiag, no ces nco ntsoov mus nqa kom tau daim ntawv sib hlub daim ntawv sib yuav, es kom koj thiab kuv wb thiaj li tau los nyob ua ke sib hlub mus tag ib txhiab ib txhis os. Kuv ua tsaug ntau rau koj txoj kev hlub thiab koj txoj kev ua zoo yav tag dhau los uas koj tau ua zoo rau kuv qee lub sij hawm. Txij li hnub no mus los tom ntej ces koj yuav coj mus ua zoo rau tus tib neeg uas koj xaiv thiab koj txoj kev npau suav ntawd. Ntawm koj thiab kuv wb ces ntshe yuav tsis muaj ntxiv lawm. Yog li cas es tiam no kuv ua zoo tsis txaus, es kuv ho tsis yog tus tib neeg koj xaiv koj nyiam thiab koj hlub ntawd? Es ua zoo rau koj npaum li twg los koj thiaj li xav tsis pom thiab koj thiaj li ntsia tsis tau tias kuv hlub koj thiab nyiam koj nco koj. Tus hlub, kuv tu siab rau kuv tus kheej tshaj plaws, thiab kuv chim rau kuv lub neej hais tias kuv ua zoo rau koj npaum li twg los cas ua tsis tau. Es luag tus tib neeg koj xaiv ntawd, nws ho hlub koj tshaj kuv npaum li cas? Kuv qhia rau koj hais tias kuv chim rau kuv tus kheej heev. Wb sib hlub zaum no, es cia muab khaws kev paub thiab kev cim tseg, nco ntsoov zwm rov rau lub neej thiab txoj kev npau suav. Mus pib dua lawm tom ntej ces kuv yuav ua tib zoo saib thiab ua tib zoo ntsia tus tib neeg twg hlub tiag thiab muaj lub siab hlub tiag, mam li cog kev hlub rau thiaj li tsis mob siab li hlub nrog koj. Koj thiab kuv sib hlub es nws muaj kev sov siab thiab kev mob siab mus sib npaug zos. Tab sis los txog hnub no ces cia kuv ua tus phem, cia kuv ua tus yeem swb tag nrho ib puas tsav yam uas wb tau tsim muaj tseg, es cia kuv ua tus ncaim mus. Es txawm koj hais rau kuv tias kuv yog tus tib neeg siab phem no los kuv zoo siab txais tau lub npe ntawd los? Vim hais tias hlub koj npaum li twg, nco koj npaum li twg, ces ua rau kuv mob siab thiab los kua muag npaum li ntawd xwb. Ces hnub no kuv qhia rau koj hais tias kuv txiav txim siab es ncaim khiav tawm ntawm koj mus. Wb tsis zoo li ib nkawm nkauj nkawm nraug uas sib hlub muaj kev sov siab, es ciaj los ob leeg ciaj, tuag los ob leeg tuag. Koj thiab kuv wb tsuas zoo tam li tus me kab me mus, tuaj mus ntxais paj thiab tuaj mus nkaum paj nkaum nruas, es sib ntsib ya khiav ya ncua xwb. Es ntshe koj thiab kuv thiaj tsis sib tau. Hlub los ua chaw mob, nyiam los ua chaw nco, kua muag thiaj li ntws tawm los. Txij li hnub no mus los tom ntej, ces rov qab mus txog tej qub chaw sib hlub zaum ua ke, thiab tej chaw ncig tej chaw ua si, es ntshe yuav los los kua muag vim tias tsis muaj koj thiab kuv lawm. Yog tias koj thiab kuv tsis tau sib ntsib thiab tsis tau sib pom, es tsis tau los nyob ua ke, lawm no ces mus pib koj lub neej es rau siab ntso. Ho ntawm kuv los yuav rau siab ntso mus nrhiav kom tau tus tib neeg hlub kuv thiab nyiam kuv thiab kuv hlub nws, es yuav mus pib lub neej. Vim koj dag kuv los tau ntau xyoo, koj tsis kam yuav kuv, es lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog dhau mus ntev ntev lawm. Tsam tshaj qhov no ces haj yam ua chaw mob, lub cev ntaj ntsug laus tsis tos lawm. Ces txog thaum kawg yuav muaj kev tu siab thiab muaj kev mob siab os. Tus hluas, hnub no es yog hnub kawg es kuv los qhia rau koj li no xwb. Tiam no ces ntshe wb yuav los tso tseg thiab yuav los xaus li no, vim tias kuv tsis yog koj txoj kev npau suav, es kuv yuav txiav txim siab ncaim kom txhob muaj hnub ntsib koj thiab txhob muaj hnub pom koj. Vim tias rov ntsib koj rov pom koj ces ua rau kuv rov qab los kua muag thiab kuv rov qab mob mob siab dua. Es txij li hnub no mus ces kuv yuav txiav txim ncaim mus kom deb tshaj plaws, kom txhob muaj hnub ntsib koj thiab pom koj ntxiv lawm, es thiaj li tsis ua ib qho chaw mob lub qawv rau kuv lub nruab siab os. Tsam kuv nyob ze es pom koj mus hlub nrog luag, koj nrog luag ua ke tuav tes rawv, mus qhov twg los mus luag ntxhi. Luag muaj txoj kev zoo rau koj ua lub neej nyob luag ntxhi ntxhi, es kuv yuav ntsia ntsoov ces ntshe yuav mob mob siab. Es kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav txiav txim siab tawm kom ntawm koj mus, kom deb npaum li kuv mus tau, es kom koj thiab kuv wb txhob sib ntsib thiab sib pom ntxiv lawm, es lub neej thiaj li tsis los kua muag. Txoj kev npau suav thiab tej lus cog tseg yav tag dhau los, hnub no ces muab rhuav tshem tag nrho ib puas tsav yam es txhob sib ntsib thiab sib pom ntxiv lawm. Tej lus teem tseg, cog tseg hais tias yuav sib hlub thiab yuav sib yuav, wb twb mus tsis tau txog nrab mus tsis tau txog chaw, es txawm wb twb tau sib ncaim lawm los kuv zoo siab hais tias wb twb tau cog lus tseg, es muab khaws ua kev paub thiab muab khaws ua kev nco. Txawm tias koj thiab kuv tsis tau sib hlub thiab tsis tau sib yuav los kuv yeej zoo siab hlo hais tias tau pom koj ib zaug lawm. Los txog rau hnub no, ces kuv thov kom lub ntuj kaj es koj muaj kev zoo siab, lub ntuj ntxhoo ces koj muaj kev lom zem, ntuj los nag, thov kom koj muaj kev kaj siab thiab kaj siab npo mus ua txhua yam raws li koj ntshaw, es kom tus neeg kuv hlub ua lub neej nyob kaj siab lug thiab muaj kev lom zem nrog rau txoj kev zoo siab tas mus lub neej xwb. Es thov kom tus tib neeg kuv hlub txhob muaj kev poob kua muag, txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov siab ntxhov plawv os. Yog tias muaj tiag, lwm tiam wb mam rov qab los sib ntsib thiab sib hlub dua los.